Pues tenemos un monitor de ordenador de 24 pulgadas, marca Samsung. Y vamos a descubrirlo inmediatamente. Nos viene el cable de electricidad para darle luz. El pie.
Así luciría esto. Lo vamos a poner en práctica, lo vamos a poner en funcionamiento. Ya la veis que amanece sin bordes prácticamente. Únicamente un borde en la base, en la esquina inferior. Y todo lo demás es una pantalla sin bordes. Muy moderna, muy elegante, muy sofisticada. Vamos a ver si funciona esto. El invento. De momento tenemos el piloto azul ahí encendido. Tiene un botón de encendido por atrás. A lo mejor tenemos que accionarlo. Que yo creo que es lo más probable. Pues sí. Tocaba accionarlo. Y la verdad que se ve, oye, se ve espectacular. Es grandioso, nos gusta. Se ve muy bien, la verdad que la antigua pantalla se veía un desastre auténtico.